Gema, gema. That's all I go. Gema, zipa dia. Hey, my people, this one na the bush wey I go carry that Christmas time o. I come say I go must use am pound pounded yam. Na because of pounded yam now I go carry am. If you no pound pounded yam, me I know wetin cause am. My people, now I carry am come out. I begin come dey look for the this thing dey go, the button. I gree see button. I sabi am, orí kwe down. I no sabi. I begin come, the thing come dey work o. E come dey work o. I be even start to dey shake e head because my old one wey I be get before, if you dey work like this, e no quick mix up. When you just shake am, shake am, the thing go mix up by force. Now I begin come dey do am o. Later, the thing no work. Now I come carry the stick wey dey carry follow am. I come begin dey press am inside for where the thing no work. Now I say, what to do? I need to remove some yam comot for inside. You know, orí go down. As I just see am say the thing na very expensive blender. Now I just pack everything put. No, come on, use your sense. Use your sense. Now I come use my sense o, my people. The thing come dey work o. E dey work o. E dey throw am.